Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tamu pulang kita di channel AB Project. Rencananya kita mau unjun ke pinggiran Takisung. Ya, paling kada tepatnya di Sungai Anyar. Kita mencari spot sembilang lagi, bosku. Semoga hari ini kada boncos. Oke, kita coba pakai Mino dulu. Mungkin ada cablekannya. Masih adakah separuh hatiku yang ku berikan hanya untukmu? Ku harap engkau masih menyimpannya. Jangan kau melupakan. Maafkan kata yang tak terucap. Akan ku hapus jika ku mampu. Andai ku dapat meyakinkanmu, ku hapus hitamku. Masih ada separuh janjiku. Adakah, bosku? Apa? Aduh, trek bosku. Kita lihat barangnya nang apakah ini. Nah, hanya raja si Dini. Mak, kita lihat 9 kah? Bagus kompaannya nah. Nah, ganal ya batang paha. Sebelum itu kita mulai bakar-bakar dulu, bosku. Nah, kita jadikan baranya. Momen strike pulang kalau pinada sembilan nang kayak batang paha, kakarangga. Kita bakar-bakar dulu, bosku. Sayang undangnya gono-gono. Baik nang tukang unjun mau makan nih. Nah. Ada perlu uyah lagi, bosku. Kita pakai uyah nang alami dari pinggir laut. Ya, masin aja, yang penting masin. Dan banam isi parut loh. Kita lihat ya hasilnya. Kayak apa bentuknya. Maafkan kata yang telah terucap. Akan ku hapus jika ku mampu. Andai ku
bosku, mudahan ada strike-nya lagi.